بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Ясхьи тӀаса инабурай гӀадан йигонани, килищалда рехьаралдалъун, гьелдасан изну тӀалаб гьабулаго, юцӀцӀун чӀани гӀолин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цинги ин абун, рехсон арал вализабаца, гъояс рососе кьолин абун жодор валихьиялъул очередалда, ай, гъолъул вац вугонани, эменги кӀудияв эменги гьечӀогунцин гъос, хадусан эмен цадахъа вацас, эбел-эмен цадахъа вац гьечӀонани гьединан очередалда кьолин абун, балугъалде яхарай яс, амма гьитӀинай яс гъоз росасе кьоларин абун, щегорехи гъолъул изну халабулареб букӀиналъе гӀоло, гъоз балугъалде яхарай яс росасе кьолин абун, жимагӀ гьабиялдалъун ясхьи жиндир тӀаса инабурай яс йигонани, гъолдасан изнуги тӀалаб гьабун, гъолъ изну кьунанани кӀалъан, кӀалъазе кӀолареб бугонани бичӀчӀизабулеб ишара гьабун яги хъван. Гьединго нехеца цӀалана бегьулин абун, гъо жиндир ясхьи тӀаса инабурай ясалъ изну кьунанани, дица мун вакил гьавуна, дун росасе кьезе абун, вакил гьавиялъул рагӀиялдалъун. Гьединго бегьулин абун нехеца цӀалана, дун рази йигин абунани, эмен жинда разияв чиясе кьезе яги эбел разияв чиясе кьезе абун, яги дир инсуца гьабулеб жоялда дун рази йигин абунани, гьединги изну бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана бегьулин абун гъолъул изну, дун пуланав чи рос вукӀиналда рази йигин абунани, яги дун росасе кьезе рази йигин абунани. Гьединго нехеца цӀалана балугъалде яхарай яс йигонани, ясхьи жиндир тӀаса инабичӀей, гьей юцӀцӀун чӀананани, гъоз изну тӀалаб гьабураб мехалъ, бетӀер бащатаб бакӀалде кьолаго изну тӀалаб гьабун букӀа, бетӀер бащатав горев чиясе изну тӀалаб гьабул букӀа, гъой юцӀцӀун чӀани, гьединан гъоз гъой росасе кьезе бегьулин абун, гъой гӀодананигицин, кинеги гӀодун ахӀтӀолей гьечӀонани яги кӀаркьеналда жинца гӀодилаго кьабулеб гьечӀонани. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойин абун, дарсил ахиралда нехеца цӀалана, яс гӀаданалдасан изну тӀалаб гьабулин абун, гьелъул изнуги гьей юцӀцӀун чӀей букӀунин абураб. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وخرج بثيب بوطء مزالة البكارة بنحو أسبوع. Нехеца абун букӀанаха, гъол рехсон арал вализабаца, балугъалде яхарай, жимагӀ гьабиялдалъун ясхьи тӀаса инабурай яс йигонани, гьелъ кӀалъан изну кьеялдалъун гъоз росасе гъой кьолин абун, кӀалъазе лъаларей йигонани, хъван яги бичӀчӀизабулеб куцалда ишара гьабиялдалъун. Гьанже гьей, жимагӀ гьабиялдалъун ясхьи тӀаса инабурай абурай чӀужугӀаданалдаса гъоркье яхъанила, жиндир ясхьи тӀаса инабурай килищалда рехьаралдалъун. Гьелъул хӀукму щиб букӀунеб абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فحكمها حكم البكر في الاكتفاء بالسكوت بعد الاستئذان. Цинги йила гъой килищалда рехьаралдалъун, жиндир ясхьи тӀаса инабурай чӀужугӀаданалъул хӀукму росасе кьеялъулъ, яс гӀаданалъул хӀукмуялда рехьон букӀунила, гӀей гьабиялъулъ юцӀцӀун чӀеялдалъун, гъолдасан изну тӀалаб гьабун хадусан. Изну тӀалаб гьабун хадусан, нехеца цӀалана яс гӀадан йигонани, гъой юцӀцӀун чӀани гӀолин абун. Гьединго жиндир ясхьи тӀаса инабурай гӀадан йигонани жимагӀ горелдалъун, килищалда рехьаралдалъун, гьейги юцӀцӀун чӀани гӀолила, жиндасан изну тӀалаб гьабун хадусан. ويندب للأب والجد استئذان البكر البالغة تطييبا لخاطرها. Сунналъулела инсуеги кӀудияв инсуеги жодоца изну тӀалаб гьабизе балугъалде яхарай ясгӀаданалдасан, гъолъул ракӀ жодоца хьикӀабун. Балугъалде яхарай, ясги тӀаса инабичӀей ясгӀадан росасе кьолаго кӀудияв инсуца букӀа, яги инсуца букӀа, гъолдасан изну тӀалаб гьабизе суннатаб бугела, гъолъул ракӀ жодоца хьикӀабун. أما الصغيرة فلا إذن لها وبحث ندبه في المميزة. Амма гьитӀинай ясин абунани, яси жинде тӀаса инабичӀей ясгӀадан, гьелъул изну букӀунарела, гьелдасан изну халабуларела. Ай инсуцаги кӀудияв инсуцаги гъой гъодинан росасе кьола изнуги тӀалаб гьабичӀогун, щегорехи гъолъул изну халабулареб букӀиналъе гӀоло. Амма хутӀарал вализабаца нехеца абуна гъой росасе кьоларин абун. Гьединго бахӀс гьабунин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гӀалимзабаца бахӀс гьабунила, гьитӀинай яс йигонани хьикӀабги кошабги батӀа бахъиялъул соналде жий яхарай, гьелдасан изну тӀалаб гьабизе суннатаб бугин абун гӀалимзабаца бахӀс гьабунила. ولغيرهما الإشهاد على الإذن. Гъов эменги, кӀудияв эменги горел хутӀарал вализабаца гъой росасе кьолей йигонани изнуги тӀалаб гьабун, гъолъул изнуялъе нугӀзал чӀезаризе гъозие суннатаб бугела. Эбел-эмен цадахъ вац вугонаниги, гъов гьечӀогун, эмен цадахъ вацас кьолей йигонаниги, нугӀзал чӀезаризе суннатаб бугела гъолдасан изну босулаго. فرع: لو أعتق جماعة أمة اشترط رضا كلهم فيوكلون واحدا منهم أو من غيرهم. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила, цо жамагӀаталъул йиго гъараваш. Гьанже гъол жамагӀатас гъой гъараваш тархъанани, гьебмаха шартӀ бугела киналго разилъизе, цинги гъоз цояв жододасанго вакил гьавила яги жододасан горев цогидав вакил гьавилила гъой росасе кьезе. Ай киналго гъол тархъарал чагӀи рази рукӀине ккола гъой росасе кьезе бегьизе ккананани, цинги гъоз цояв вакил гьавила жододасан, яги жододасан горев цогидав вакил гьавилила. ولو أراد أحدهم أن يتزوجها زوجه الباقون مع القاضي. Гьанже жодоца гъой гъараваш тархъарал жамагӀатазул цоясе бокьанани жинца гъой гъараваш, ай тархъарай гъараваш ячине, гъол жамагӀатазул хутӀарас гъосие гъой росасе кьолила дибиргун цадахъ. فإن مات جميعهم كفى رضا كل واحد من عصبة كل واحد. Гьанже гъой гъараваш тархъарал киналго хвананани, гъой гъараваш тархъаралщинал чагӀи хвана, гьанже гъой росасе кьезе къварагӀун йиго. Гъой росасе кьолаго, гъой гъараваш тархъаразул, гъол гӀасабиял гӀагарал, ай ирсалъул бутӀа жодойги кьун хутӀарал босулезул, жив-живасул цоял разилъани гӀолила. Ай гъол жамагӀатазул гӀасабиязул цояв разилъани гӀолила жив-жив гъол жамагӀатазул жив-живасул. Ай жив-живазул вуго гъой гъараваш тархъаразул васал руго, гъол жив-живазул васал разилъизе кколела гъой росасе кьезе бегьизе ккананани. ولو اجتمع عدد من عصبة المعتق في درجة جاز أن يزوجها أحدهم برضاها وإن لم يرض الباقون. Гьанже тархъана цо гъараваш, гъо тархъарав чи хун вуго, мисалалъе босун, гъой гъараваш тархъарав чи хун вуго. Гьанже гъой гъараваш тархъарав чиясул гъол гӀасабиял руго, гӀагарал руго гъой росасе кьолел, цо даражалда жал ругел. КӀиго-лъабго вас вуго, яги вас гьечӀогун гъов гъараваш тархъарав чиясул кӀиго-лъабго вац вуго. Гьединан цо даражалда ругел ратанани, гъозул цояс гъой росасе кьезе бегьулела гъой разилъиялдалъун, ай гъой гъараваш тархъарай рази йикӀиналдалъун. Гъов тархъарав чиясул кӀиго-лъабго вас вугонани, гъов лъабго васазул цояс гъой разилъиялдалъун росасе кьезе бегьулела, хутӀарал гъол васал рази гьечӀонанигицин. Цояс гъой росасе кьун гӀолила гъос кьезе гъой разилъиялдалъун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьаб никахӀ, ай чӀужу ячиналъулъги, гьединго яс росасе кьеялъулъги мухӀканлъи гьабизе, Аллагьас нехее гьелъие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.